Zito. Era bona, che era lì. La partita xe stata girata, la toca, xe stata girata, xe stata carnavale. Tute le corse, varda. Era giusta che era. Che mia madre. Riva tuto che volte, dai. Giulia gira dentro, gira là, Andrea gira là. qualità, eh? Si parte da 0 a 0. Andiamo. Ah, forse la... dai, che toca, era, tac. Invece la già, no, no, no. Prima era 57 punti, e io che pare. Bisogna fare giocare, no? Buona! Stavolta sta in campo. bel bravo, bravo. Ma la qua, la mai giocà? Ordinario.